있습니다. Väike pingviinike, siin pole vaja minnagi Antarktikasse. Ta ei saa sealt oma labürinist välja. See on see, et oota, kus välja pääsud? Mis ta jääbki tigeta. Sinna? Ta jääbki sinna keerlema. Error 404. Kas te jääte sinna? Ei. Ma te jääte sinna või? Jaa. Kõlab nagu sisutu naine. Tühi raam.